Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 3 macor 10 tarík 2019, añí Nur Fattaror killa onoráre Rohingya Mukor TV ttí uggúa program ainní, zibá niki bicí behétor bála nizor koumolla buzíyore aná giyé, ar añárar gínottí ekkán motolob asé dé, yián eri donnán behétor, uite itaré support goré, honó zulum no, ze zaré mone hoó taré support goró, duniya yián freedom, kiyóre kiyé support gorón, kiyóre kiyé de asé, ezzonolla ezzone hotá hoón, hiyán óilde zulum óito bóli duniya agura zulum ói zaito. Añára gínottí ekkána hotá bicí de tolla, añí duadi duadi gorí hoóir, onora yián uitaré itaré support goré, ene one hotá iín ekkán no thainno, yián onora bekkínolla faida óibo. Kiyólla, eçé kiyór eçé kiyé mozut táikke dé no, añára kiyór komiti ola no, añára kiyór komitir mazé gulam táikki dé héen no, añára freedom ham gorí dé, nizor duanot mazé besa kina gorí dé hotáre. Hé hísabor uore onora acá gorí buzí faror, añárattu zetókkonot ziyán nizor decólla, nizor koumolla zorurot fore, héndilla ekkán cis nizor duanor mazé tulíyore besi dé. Yiánoré onoráttu buzí fara foribó. Tóile behétor ekkán cis asé dé ki, zibá niki añáráre Bormar hókumote 2012-t, 10-ot age maijjé dé, iín baade mazor ibá akéri mara becá bicí maijjé, e át gana no, becá bicí maijjé. Agor marar mazé zaga tórot mazé zaiyóre zattór te gíra di faitto, ebaror tórot mazé becá bicí maijjé, tórot mazé zaiyóre abar gíra di no fare. Kemot golaiyóre aziya 28, 10 bosór foijjonto manúic hodún rakí diyé, no? Tóile cis yiánot mazé onora ki buzí faror Ruáinggalla? Endilla woktót mazé de asé ki nam hoó, 2017-ot mailló, 16-ot mailló, iín bicí maijjé. Zar zar buzé tete, ar ezzonor buz, ezzonoré diya no foribó, ar ezzone ziyán bála buzé yián ítalla behétor buzái faille bála, buzái no faille hoó dé ki har ne har háñla hoó dé no forer. Tóile éilla ekkán cizottí Mistar Shwe Maung Sak zibá niki hoór añárar uggúa bicí behétorin kimoti manúic, Allaye rahmot gorouk, híbaye kissú uggúa Ruáingga TV-r mazé hotá kissú céña goijjé, híinoré hotá híinottú diyór hotá aníyore de asé añí onoráre funaiyum, ze duiyór hotát mazé bicí behétor bála, ki añára Ruáingga koumoré bicí nuksan goijjé dé yián híbaye Amerikar uggúa chairman-ore funaiyé, ze chairman-or nam óite geram folana desana zedún asé. Cúru óiye dé deri ór. Hás gorí 2015 Októbor macor maze cúru óiye hoilé yián golti no óibo. Añí 2015 Septemboror maze Amerikar maze aiccí. 2015 Októboror maze de asé Amerikar Kongresor Outlet do Foreign Affairs Committee Chairman Honorable Ed Royce sáb loi dola ói giyé. Ére de asé uggúa añí proposal diyí. Yián ki buli hoilé, añárar abadul abad Ruáinggar problem solve óiyalla, Ruáingga baddada dina zagar maze tái faribálla, hámaha ekkán safe zone zorurot, en hoiyére de asé añí map tap loiyére, Bormar history loi, kahani loi, Bormar de asé ehón siyasor halot loi beggún loiyére, buzaiyére daháiyére, tañí kobul gorí loi. Loi baade Amerikar de asé hókumotor State Departmentor de asé spokesperson-ore dakiyére hearing goijjé American Congress-or maze, onora YouTube-ot sai faribá. Toi ére juab diyé dé ki buli hoilé, hóde no, Bormar Arkanor maze hóde aijjó hóde honó kissú lorai no, honó kissú mamela no, endilla zagar maze hóde añára aijjó yián de asé goríballa buli re, mane yián ready no, yián no faribá. Zettór maze niki 2016-r maze añárar uore mamela soille. Asé beggún funaiyum, zibá niki 2015 Októboror maze de asé ki nam hoó, Septemboror maze híba de asé Amerika giyé Mistar Shwe Maung Sak, Septemboror maze Amerika zai, ne naki behétor Októboror maze de asé, híbaye uggúa Amerikar Outlet-or maze zaiyóre Foreign Affairs Committee-r Chairman, Honorable Ed Royce hódde híbar loiyóre ekku sung goijjé. Híbar ekkán proposal diyé, híbar zubanottí hoibó. Yar age endilla Borma hotár awaz dim hoiyóre di no fari, YouTube-e accept no goré kobi kobi. Hétolla buli no fari. Besa kinar mamela to kini loito no sa, ar zonor buli hoiyóre. Tóile Honorable Ed Royce hódde híbar loiyóre ekku sung goijjé dé, ére ekkán hotá hoiyé buli bái. Mistar Shwe Maung sábor awazottí añí mazarot onor ekkán awaz ainní, yián koume buzí faribálla buliyóre onor uore kissú nai. Koume ziyánottí buzí fare ekkán hotá cis. Tóile one yíanor mazé ziyán ekkán hotá hoiyé Rohingya TV r mazé, eçe hoiyé dé ki hoódde añí zibá Honorable Ed Royce, zibá Foreign Affairs Committee Chairman zibá niki asé, híbare añí ekkán proposal dilam 2015 mazé. 15 proposal diyé dé híyanor mazé híbaye onore juab diyé dé ki en hoilé, hoóde Bormát mazé mara ódde, mora ódde, repeat, mara noór, mara mari. Mara mori, dui dóilla hotá. Uggúa óilde mara mari, mara de mori ódde mari noór. Dui dóilla, tin dóilla hotá saiyó. Híbaye zettót mazé honorable address hoódde, híbar loiyóre zettót dol óiye, híbaré hoiyé, tuáñra óule dhor mazé asó, tuáñrar hotá bekkúne fúne, onora ekkán añárar decólla buliyóre ekkán dase safe zone toiyar goríbolla añárar ekkán toiyar gorí doóna, añárar koum beggín mori zargói, mari félar, dase bicí maramari ór. Toi íbaye juab diyé dé Mistar Suiman sábore, íbar mukór awaz, hoódde mora, mara de mari ódde. Mara mari noór, mara mora ódde. Moge marer moredde. Lekin moredde íte no marer en hoódde ya, dui dóilla hotá. Hoódde maramari noór. Héçe hoódde maramari noór. Mara de mora ódde étalla. Maramari óile toi óre hoódde fare de diyóre. Safe zone. Maramari óile. Mara de mora óile héçe safe zone diya de no, en hoiyé. Tóile hotá yiánottí buzíto saidde, cis yián honnán en hoilé, Ruáingaye mar háile yó safe zone no fa, moille yó safe zone no fa. Ruáingaye buli no, duniyar ze honó koume. Mar háile yó safe zone no fa, moille yó safe zone no fa. Marile fa de. Te uggúa moré diyé, moré uggúa te diyé, mane dunúa taré diyé de en hoódde ya. Te uggúa moré diyé, moré uggúa te diyé. Toi endilla mazé dase safe zone fa de. Zibá niki Mistar Honorable Address hoódde, address-e dase, híbaye juab diyé dé. Tóile cis yiánottí ekkán cis buzá zadde ki en hoilé, onora zará niki asó, ei cissánoré gom gorí buzó, ziyánor mazé bicí behétor Ruáingalla buliyóre faida óibo. Tóile cis yiánoré behétor buzíto mone hoilé, añáráttu mara de mora ziyán asé. Mara de mora ziyán asé, age de mair háiyi, moijjí. Age mair háiyi, moijjí. Ehón do taráre zodi añára mari no faillé, uggúa self defense hoóde, self defense goijjé de, hétolla safe zone aibó en hoódde. Aito fare en hoódde. Ibá hor ham? Ibá óiye de Ruáingar thémodor ham. Ene? Toi híyar baade Mistar Suimon sáfe aró hoódde, yiánoré abar tani aníyum. Mistar Suimon sáfe aró hoódde ki, hoóde, giya óiye. 2017 mazé, ibá de 2015 Amerika giyói. 2017 mazé manúic mara, marer, morer, maramari ór, moreró. Dui dóilla ya dunú óiye. Dui házar, da asé ki nam hoó, 16 mazé maijjé dé, no more. Marer, morer, lekin wapes no mare. Héilla 2012 t héndilla. Marer, morer, wapes no mare. Hétalla no fa. 2017 mazé marer, maramari ór, moreró dunúan zettót óiye, hé hísafe añáráre, íbaye abbaró hoódde ki, o Mistar Honorable Address Chairman sáb, onora abbar ekkana goríyore añárar ekkana ki deccánor uzu kiyal gorí soóna. Añára de asé, ya maramari yó bicí ór, moreró bicí, ibá har ham? Ruáingga, Ruáingga, de asé ki nam hoó, Moge maredde, Ruáinggattú yó self defense gorá foredde. No? Ruáinggattú yó uldha mara foredde. Kiyólla? Zan basaó gorá foredde. Tóile híba óilde har ham? Ruáingga thémodho, ARSA Ruáingga thémodho ham. Íbare kiyé uldha hoó, kiyé cúza hoó, híin zar zar buzónor mazé tete. Tóile híbar zoriya aijja ki aiyér en hoódde? Aibár moukar mazé, mukót mazé ki? Híba óilde Ruáingga thémodhor zoriya Ruáingga koume cántilla buli, Ruáinggar koumor cántilla buli gorá giyé gorí, de asé. Ailé yó híanolla aít fare behétor. Ibá Suimon sáfor hotáttu aiyér dé. Oinno kiyór hotáttu no. Kiyólla, yar age maijjíl dé, moijjíl dé, híbar mazé safe zone no faibó en hoiyóre Honorable Address hoódde íbaye juab di félaiyé. Dusára barot juab di félaiyé. 2017 mazé zettót mazé maramari ór, moreró, héto dinor mazé zettót hoiyé, Suimon sábore hoódde bóle hoódde añárar ekka, añáre, añár loi tuñí toratori ekkana goríyore de asé, Los Angeles or mazé dolo, toratori dolo, añárar kissú, añárare kissú information do. en hoiyé. Toi íbaye information kessú diyé en hoór. Za diyé, tañí íba hoói fare, Allah zane, híbaye zane, ziín diyé eriya. Toi filhal, Moge maredde, Ruáinga moredde, iínor duara Arkanor mazé maradde, Moge maruk, Ruáinga moruk, iínor duara Arkanor mazé honó UN, honó QN, honó folana dosana, 70 bosór ageyó nuaiyé, aró 80 bosór zailé goiyó toó nuaitó. 70 bosór ageyó nuaiyé, aró 80 bosór zailé yó toó nuaitó. Apke aiccé, kiyólla maro, ítara yó mare, ítara yó mare. Self defense goredde hétalla buliyóre, mazóttu de asé duniya ola aiyóre tíai faijjé dé. Duniya ola aiyóre tíai faronor mouka yían óiye dé ki, ar Ruáinga thémedho. Mazor gam, Ruáinga thémedho. Íba eto cóñço gaing no, bicí dhoóñr, Ruáingalla buliyóre dhoóñr gaing, ar nái. Nái, ar nái. Añára ek ek zone ek ek dhoilla goríyore kisím kisím tará tará ki hotá, ítarar bonnai gorí, nam gorí, tará añára mac borabor thiañ hamaiddi no, mac borabor thiañ hamaiddi, nizor beçi fuainnún loi gór solite zar gór tattú thongkis. Zará niki Ruáinga thémedhor mazé ham gorér, hítarar beçi fuain hoçé, hítarar górbari hoçé, añára HEC ín báfi saái né. Háli ofakot zaiyóre gelde macóttu ek thiyar dóre 30 thiya boijjílam. Añára 30 thiya boriyóre aijjó ken ítara honó mikká uggúa fáyar gorí nofaré. Bemokka, ziyór mazé tuáñr 30 thiya diyóre uggúa guli nofa, uggúa bondukor dana nofaibóu, uggúa, uggúa. Tóile emottá uggúa bondukor dana zodi 3-4 dholar hóros ódde óile tuáñr 30 thiañ diyóre hó thiañ faiba, ki faiba? Kessú nofaibá. Toi endilla ekkán zagar mazé tuñí hoódde gelde macóttu 30 thiañ engorí didi mori zargói, tuñí héçe zoóde héçe 40 thiañr bát hái aiyó. Toi tuáñrttu uán kiyal no aiyér dé ki 30 thiañ íbar bar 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 kiyal aiyér. Ar borboli, borboli fuñçot bazi more dé. Fuñçot bazi more. Éilla ekkán waki óiye, aññí onoráre hoiyúm. Borboli fuñçot bazi hoçé moijjé dé. Tóile hítarattú yó héndilla femili asé. Hítarar femili, añára mac borabor thiañ hamai zodi forai nofarí dé óile nizor femili solaibólla. Taráttu keéngorí decólla fet baijjé. Engoríyoré tuáñráre decóre de asé, tuáñráre, tuáñrár futezíyolla, tuáñrálla, beggúnolla fúñti duk gorá forer. Toóu nizor insaniyot buzí, din buzí, doulot nizor decót diyan, nizor doulot buli buzíyoré fottí zonolla gorón, yián behétor buli buzíyoré gorédde yiánor mazé añára tarálla dua gorí, tarár fisali noforí. Hóde tarár torika hóraf. Tuñí gom torika nelai nofaró dóile, tuñí tarár torika hóraf de yián añáráre otókkonot foijjonto buzái nofaribá, tuñí gom torika nelai nofaró dóile. Añára ítarar éçe gulam besa kina óiye de no, tarár éçe sóong goríyoré, tarár éçe ham gorídde héen no, otókkon foijjonto huníkiyóre buzáile buzá noóibo. Tuáñr mukótti uggúa astagfirullah de nonele, tuáñr mukótti uggúa de asé ki nam hoó uggúa Kuran ayat nonele, tuáñr mukótti uggúa héndilla kessú gom hotá nonele, tuñí opozit goríba raite dine gail di diyóre, yián tuáñr duara, hóde yián ene de, yián ondilla de, yián torika endilla niki en hoódde yián tuáñr golot de. Tuáñr golot de. Aró kessú héndilla manúic, noiya, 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 hítara barbar, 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 barbar dúka hát asé, dúka hát asé. Kiyá? Dúka aró boóut háibar asé. Tará de boddac goríyoré farer en hoó aijjó. Héndilla dúka gorí gorí none yar age ettóttor Ruáingga komiti ókkolóre bekkúnoré bigeçai félaiyé de, Ruáingga koume ódo de. RSO hoódde íbayó Ruáingga koumolla bóliyoré uiththíl de. Bicí tará dilor sáñte, jozbator sáñte uiththíl de. Éilla dúka gorí goríyoré tará nizor bútottú nizor maincé, nizor bútore mac, 2 mac, 4 mac, 6 mac, 10 mac ham goríbou, fot goríyoré abbar uldho ói zaibói, dui sair 10 20 zon manúic firai loiyoré uldho ói zaibói. Héndilla arekbar arek zon neelibóu, faáthi uldho ói gilé mottor faáthi ekkán norom mikká ói zagói, norom mikká ói zagói de hone, hálka manúic ziín asé híin norom ódua, lekin bári manúic, mozbut manúic asé de híin norom noó. Tóile norom ói zagói héen, ar íte hoó uggúa manúic loi sairgúa fañsgúa bonduk loi, teyó bonduk, í zobana íba giyói ar, ar manúic norom noóibo ya. Gaáin dhoóñr ói gilé goi, héçe hoto háñti aibóu de hoto háñti zaibóu, héndilla háñti rañdíyo hái felaibóu ítara. Hoto háñti aibóu de zaibóu, héndilla háñti rañdíyo hái felaibóu. Kiyá? Cóñço táile dhor de, dhoóñr óile dhor noó. RPF, RSO, RSU, aró hoto dóilla tará tará kessú Ruáingalla bóliyoré de asé, Ruáingar nam diyóre, ar nam diyóre uiththíl de, iín beggúnoré yó de Ruáinga gín, Ruáingar gín, Ruáinga koume dúka goitté goitté aziyar hálot eddúr foijjonto óiye de. Toi ebarot zibá asé, ibáre yó kena gorí Allar waste beggúne dúka cisíyan gorónor kintu akser manúicottú goijjó óiye, ar nái uddé ítarattú dúka háibolla. Yar baade no, dúka híinoré ar asé de hítararé yó, tuáñra yó saáiyoré soilló, ar dúkate dibar de bout asé. Aró bout dibou, aró bout dibou. Lekin híin diyoré baade mozbut táa foribó de. Nizor koumolla bóliyoré mozbut táa foribó de. Yar agor gínor dóil zodi, ebbe furan ki zobanat ógiyoi de ínor dóil zodi menai zogói de óile guñça koum furai zaibói fitino. Étalla bóliyoré Allaye tuáñrare basai rakók. Zetodin foijjonto añára tuáñrar bálai goijjó de yían muúmikká dekí, yíane añára behétor tarif gorí zaiyum, dua gorí zaiyum, beci behétor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.